cari corn dog di pameran dagang lokal. Kakak Baim lagi pengen makan corn dog mozzarella. Apa kita cari di sini aja ya? Ada banyak tenan yang berjualan makanan. Kali aja ada yang jual corn dog. Yuk, kita keliling. Ada yang jual roti koin, roti crepes. Terus ada juga jualan mainan anak, Upin Ipin, kain khas Batu Raja, peci dari serat kayu, dan ini. Ini apa yuk? Kondok ya? Iya, Isi? ada isian full mozzarella